buatc benx mbuo lai hnaangx nor, yie naaiv mbuo za'gengh longx haic nyei. Naaiv mv zeiz mbuo i hmuangv mienh hnaangx nyei, hnaangx. Naaiv mbuo se ih hnoi nyei Tin-Hungh nyei waac oix daaih dui mbuo mienh muoz-doic tengx jienv wuov, hoqc Tin-Hungh se gorngv taux nyei waac-beiv, gorngv taux wuov cing-jaa yinh nyei waac-beiv. Hnangv nor yie se dorh norm wuov cing-jaa yinh nyei baac naaiv buatc maiv yietc dauh mienh, maaih dauh mienh zorng-mbenc hnangv, buatc maiv maaih mienh zueiz mbuo. Norm se daaih fih hnangv nyei nor, mbuo jienv mbuo mangc taux gorngv nqa'haav hingv hnangv gorngv gaengh zoux cing-jaa, cing-jaa mv noic. Mv baac se naaiv, naaiv se yietc norm nduov gorngv taux cing-jaa nyei jauv, mienh muoz-doic aac. Yie sienx gorngv mbuo zueiz jienv naaiv mienh muoz-doic aac, dorh daaih oc. Aengx jiex yiem naaiv 20 hnyangx gorngv maengx nyei, duqv cingv, duqv cingv, zipv cingv jiex benx wuov kaeqv mienh yiem kuinx wuov, cing-jaa nyei jauv duqv jiex nyei. Ih hnangv mbuo naaiv mbuo se daaih duqv jiex nyei aqv. Mingh taux wuov lamh mbo yaac duqv jiex nyei, aengx mbuo nyanc hnaangx zipv benx kaeqv mienh yaac duqv jiex nyei. Mv baac yie ganh yaac duqv zipv camv nzunc nyei. Mv baac nzunc baav yie yaac nduov hnangv jaax gorngv nor, mv mingh, maiv guen yie. Mbuo duqv zipv jiex บัตรเชิญ fai gorngv zipv wuov invitation card, mbuo zipv daaih gorngv, ov, haaix dauh mbenc hnaangx, mbuo muoz-doic cien-ceqv mbenc hnaangx daaih, yaac mbuo mingh oc. Ninh gorngv jienv nyei mingh oc, gengh mingh oc. Mv baac mbuo taux ziangh hoc mbuo yaac maiv zeiz fungx nzuonx. Mingh yaac maiv mingh, yaac maiv guen, mv siec daaih duqv zungv doix jiex longc mingh wuov mbopv mingh naaiv jienv faix daaih hopv daaih mingh mingh jiex nyei fai. Maaih yie sienx mbuo maaih ziex dauh hnangv nor. Yie ganh naaiv camv nzunc camv nyei muoz-doic, yie ganh mv nangc, mv baac yie muoz jaa maengx mbuo nor, simv ziex ziex nzunc zoux cing-jaa mbuo bun daaih zoux hlo nyei, mv baac mbuo daaih za'naaic za'naaic norm siec tiqv nyei, gorngv za'naaic mbuo guangc mbuo lauh mingh. Haaix jangx mv longc jienv ninh mbuo maengc zeiv nor. Yie hnamv daaih ninh mbuo duqv jiex hnangv nor. Oc, se hnangv mbuo mv baac hnamv daaih duqv jiex oc, mbuo ganh cien-ceqv muoz-doic. Mbuo gorngv taux zingv taux mienh nyei jauv naaic, hnangv gorngv mbuo maaih hnyouv zingv taux siangx njiec buonv zoux บัตรเชิญ ndortv nyaah daaih haaix daaih, fiev jiex ndaangc oix fiev nduov, oix zingv taux haaix dauh naaic, mbuo fiev njiec daan daaih gorngv, mbuo nyei cien-ceqv zuqc haaix dauh fiev, nyiec longc jienv haaix dauh, nyiec haaix dauh fiev njiec nzengc daaih, ei jienv naaic zoux บัตรเชิญ daaih fiev njiec รัฐ bungx nyei doix taux wuov mingh, bun taux jiu taux mienh buoz mingh. Mouz zanc nor ziangh hoc nyanc hnaangx oc, tov mbuo daaih gorngv ziangx mbuo muoz-doic, yiem baamh gen nyei nduov zingv kaeqv nyei jauv se hnangv naaiv. I^saa^laa^en maaih zingv kaeqv nyei jauv, mv baac ih zanc mbuo ih jaax duqv zoux gunv hnangv I^saa^laa^en nyei jauv. Yie zaah mangc I^saa^laa^en naaic mbuo zingv kaeqv naaic 12 nzunc, daauh nzunc mbuo tov, mbuo tov la'fingx hnangv. Bun jienv บัตรเชิญ yaac bun ziangx deix mi'aqv. Taux hnoi fatv deix aengx mbuox zuqc gorngv, mv zuqc naaiv hngongx yaac ziangx, yaac mborqv ziangx deix aqv, mbuo nzoih nzengc aqv, kungx yunc wuov hnangv yaac zoux nzoih nzengc lorh nzengc ziangx aqv. Hnangv norm ziangh hoc mbuo baac zunv daaih taux die, zunv nzoih ndau mienh nyanc hnaangx aqv. Ninh mbuo mbuox ziangx yietv da'nyeic nzunc. Hnangv nor ih hnoi Ging-Sou ninh oix gorngv taux gorngv yiem Ging-Sou yiem naaiv wuov cing-jaa yinh wuov dauh, cing-jaa yinh nyei waac-beiv, the parable of the wedding banquet. Cing-jaa yinh. Naaiv se mv horpc zuqc, mv horpc zuqc, Janx-Meigaa waac duqv wuov nzaangc nyei, ih hnoi fiev nduov mienh lunx mienh zungv maaih. Mbuo daaih mangc gaax mv yiemc nduov mv norm eix leiz maaih haaix taux bun mbuo ih jaax nyei jauv. Mv gorngv janx waac, gorngv mienh waac, maiv daaih mbuo fu'jueiv nyei naaiv. Yiem Matv^taai Sou mienh muoz-doic mbuo mangc oc, mbuo tengx jienv koi, mienh muoz-doic tengx koi tengx jienv mangc. Matv^taai Sou 22 zaang 1 yiemc. Mbuo longc deix ziangh hoc hnoi zuqc nyiec naaiv Tin-Hungh se fuqv nyei hnoi, mbuo beiv jienv longc Tin-Hungh nyei fuqv naaic, da'nyungc deix mbuo hnoi zipv maanc hoc mingh. Yiem naaiv 22 zaang 1 lorz 14 yiemc gorngv taux gorngv, Yesu aengx longc waac-beiv njaaux zuangx mienh. Ninh gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei, se hnangv naaiv, hnangv dauh hungh diex, hnangv dauh hungh diex, jangx jienv jauv waac gorngv, ninh hnangv dauh hungh diex, hungh mbenc ninh nyei dorn nyei cing-jaa hnaangx nor. Mbenc ziangx ninh paaiv ninh nyei bou mingh heuc cing-jaa, cingv liuz nyei kaeqv mienh daaih, mv baac kaeqv mienh maiv oix daaih. Mbuo gorngv dorngx naaic, mbuo duqv zuqc baav duqv jiex nyei fai hnangv daaih mbuo mienh cingv ziangx mbuo gorngv, daaih oc, mangc wuov aac, mbuo daaih, daaih tengx mbuo nyanc hnaangx, daaih wuov, daaih yie mbuo cing-jaa, yie mbuo bungx sieqv hnangv wuov. Mbuo, o, ziouc taux lorqc, mv baac haiz mv oix mingh. Wuov ndorm duqv njaih daaih gorngv longc jienv jiex nyei yie nyei maengc zeiv. Yie haiz oix mingh naaiv mingh wuov gauh longc jienv jiex, haiz mingh naaic yaac za'gengh wuov, hnyouv longc jouh, hnyouv longc mingh go fai bieqc ndaix mingh guangc aengx bun cing-jaa yaac aengx nyanc zieqv zingh go haiz mingh nzuonx kouv gorngv ziangh hoc hnangv mi'aqv, sekv dingc muangh jienv. Mienh norm dorngx gorngv hungh, mv baac Ging-Sou ninh gorngv naaic gorngv, Tin-Hungh zuqc zieqv gunv baamh gen nyei ziangh hoc, gunv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei ziangh hoc, da'goiv yienc baamh gen nyei ziangh hoc, se hnangv yietc dauh hungh diex. Mv zeiz mienh muoz-doic dongh wuov haaix dauh dongh naaiv deix zoux domh nauz fai zoux deix youh diex fai mbuo singx mv zeiz. Naaiv gorngv hungh diex, Ging-Sou gorngv hnangv yietc dauh hungh diex. Hungh diex naaic guaix cingv haaix dauh mingh waiv haaix dauh naaic mbuo mangc gaax, zuqc naaic zoux ประธานาธิบดี ziangh hoc haaix dauh cingv jiex haaix dauh mingh zoux kaeqv nyei. Zingv lengc jeiv nyei deix, za'gengh lengc jeiv nyei deix. Hnangv mbuo mv deix naaiv mbuo nyei สารวัตร สารวัตร mv baac mv deix mv cingv nyei, gorngv za'gengh naaiv maengx ndau nyei lorqc, haiz mv deix lorqc zungv mv cingv haux. Cingv za'gengh buatc longc jienv nyei, za'gengh buatc puix duqv nyei wuov deix ninh daaih cingv mv deix. Mv dauh hungh diex cingv aqv. Hnangv mbuo beih hnyangx cingv naaic jiex daaih mv nangc lauh jiex naaiv, yie mv haih bun zoux hungh nyei mienh cingv kaeqv mienh mingh zoux ninh nyei dorn nyei wuov, wuov benx mienh jaa mv cingv hnangv. Nzengc-nzengc cingv hnangv ndaangc hungh nyei mienh mingh hnangv. Mbuo buatc gunv hnangv nor, gunv ih zanc haaix mienh dauh haaix longx buatc zungv dorh mingh, buatc lengc jeiv longc jienv wuov deix mbuo cingv deix hnangv. Maiv dauh hungh diex cingv. Liuz mbuo aengx mangc gorngv jienv mingh douc, gorngv taux jienv douc gorngv, mienh buatc maiv longc jienv oc, gorngv mv baac kaeqv mienh maiv oix mingh. Mbuo mv hiuv duqv gorngv deix kaeqv mienh maaih samx diuc hnyouv meih haaix diuc mv oix mingh. Haiz maiv tuix duqv mingh wuov fai, baac maiv longc jienv fai, deix jauv naaiv maaih i nyungc se da'hnangv haaix nor yaac daaih weic mangc piex zuqc deix ninh nyei hungh diex nyei cingv nyei jauv mi'aqv. Da'feix gorngv hungh diex aengx paaiv ganh deix bou mingh mbuox wuov deix kaeqv mienh, Yie nyei cing-jaa yietc hnaangx mbenc ziangx aqv. Ngongh gouv caux ngongh dorn junc hiuv ziangx nyungc-nyungc mbenc zoih, gunv daaih nyanc hnaangx aqv. Mv baac cingv liuz nyei kaeqv mienh maiv guen, maiv sic nyei gorqv-mienh mingh zoux gorqv-mienh nyei gong. Maaih dauh mingh deic, maaih dauh mingh zoux saeng-eix. Zengc njiec, zengc wuov deix zorqv hungh paaiv mingh nyei bou zoux doqc yaac daix daic. Hungh diex paaiv ninh hnangv ziangh hoc aqv, yaac maiv buatc daaih. Aengx paaiv guanh mingh, naaiv se waac beiv aqv oc. Aengx paaiv guanh mingh, gorngv nyungc-nyungc mbenc ziangx nzengc aqv. Ngongh gouv ngongh junc haaix junc, barbecue zoux nzoih nzengc aqv. Horpc mingh aqv, mbenc duqv longx haic, hungh mienh nyanc nyei wuov jaa hnaangx haaix naaic, kaeqv mienh longc jienv nyei, kaeqv mienh yiem zoih wuov. Mbuo horpc mingh aqv, mingh aqv. Mv baac mienh mv mingh. Corc daaux nzuonx zoux doqc bun cingv daaih nyei mienh, mv zuqc gorngv mangc piex hungh nyei wuov cingv nyei waac, aengx zoux, aengx mangc piex wuov cingv daaih nyei mienh, aengx mborqv nyei mborqv, daix nyei daix, daic la'haaix. Mbuo mangc taux deix buo jauv mienh. Matv^taai Sou naaiv gorngv taux deix buo jauv mienh maaih hnangv haaix nor. Da'yietv jauv mbuo mangc taux gorngv kaeqv, maaih buo jauv kaeqv mienh duqv zipv cingv mingh mv baac maiv norm mienh, maaih buo jauv mienh oc. Da'yietv jauv duqv zipv cingv kaeqv nyei fienx mv baac maiv laengz mingh. Duqv zipv mi'aqv, duqv zipv mi'aqv. Mbuo mienh muoz-doic mbuo cingv kaeqv mienh oc, maiv laengz mingh. Liuz da'nyeic jauv, laengz jienv gorngv mingh, taux ziangh hoc mingh nyei oc, taux wuov muoz-doic maah, taux ziangh hoc, mv mingh wuov mbiaangx yaangh mienh buatc, mv mingh wuov cing-jaa mienh buatc. Da'faam jauv, haiz maiv guen ninh mbuo, haiz maiv care, haiz maiv guen, mv zeiz nyei business, mv zeiz nyei gong, mv zeiz nyei, mv guen taux yie. Benx hnaangx benx, benx hungh zoux, zoux guen taux yie. Maiv buonc, maiv buonc nyei. Maaih haaix nyungc eix leiz daaih bun taux mbuo ih zanc jaax nyei? Dongh a'baav yie maaih gorngv mengh taux eix leiz bun taux ih jaax mbuo nyei hnangv nor, ih zanc gorngv taux Ging-Sou gorngv taux hnangv nor. Zoux taux hungh diex nyei wuov yinh ziouv, buatc longc jienv taux wuov dongh ninh cingv daaih nyei mienh, ninh daaih cingv. Mv baac zoux kaeqv nyei mienh mv benx mv sic, aengx gorngv zuqc ninh muoz-doic mv benx mv sic nyei. Mangc piex gauh hungh nyei nduov zaangc, mangc taux hungh jiex nyei oc. Butv hnangv eix leiz se haaix dauh mv benx jauv naaic gorngv taux eix leiz. Dongh haaix dauh dongh mv jiex hungh cingv, haaix dauh se hungh diex, haaix dauh se singx daaih nyei mienh, haaix dauh yiem Tin-Hungh nyei paaiv, wuov hungh diex paaiv nyei mienh. Lengc jeiv nyei gorngv taux tengx Tin-Hungh douc waac nyei I^saa^laa^en Mienh wuov norm ziangh hoc, caux I^saa^laa^en Mienh gorngv taux wuov norm ziangh hoc, daav jauv daauh nzunc cingv nyei kaeqv mienh se I^saa^laa^en Mienh aqv. I^saa^laa^en Mienh se Tin-Hungh nyei daauh dauh fungx, Tin-Hungh nyei daauh dauh dorn hnamv. Cuotv I^saa^laa^en Mienh mbuo ga'nyiec mv deix naaiv, maiv zeiz Tin-Hungh nyei dorn hnamv wuov norm ziangh hoc. Benx hnangv fu'jueiv horpc nor. Tin-Hungh ziouc bun Yesu njiec taux, bun taux ziex dauh zuqc zoux sai. Hnangv zinh ndaangc Mose mbuo faaux maengx nyei ziangh hoc, E^li^yaa mbuo maaih ziex dauh zuqc zoux sai njiec daaih, gorngv taux Tin-Hungh nyei waac dorh joux ei njiec daaih mbuox taux gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, zuqc goiv yienc lorz Tin-Hungh jauv. Hnangv haaix nor mbuox yaac baac, zuqc goiv hnyouv, kangv goiv hnyouv. Daaux nzuonx zorqv Tin-Hungh nyei zuqc zoux sai mienh daaih buonv-bietv zong daic. Hnangv Stephen wuov bun mangc oc, wuov zong daic mingh. Hnangv nor daix wuov Se^kaa^li^yaa mbuo haiz wuov, mbuo buatc wuov daix ziex dauh zuqc zoux sai mienh. E^li^yaa mbuo buov zuqc gorngv lamh mienh dorngx la'bieiv guotv mbiec mbaengx naaiv zuqc bieqc nzengc. Sou gorngv, mborqv deix, daix deix, Tin-Hungh, Tin-Hungh jiex paaiv mienh nyei nduov bou. Naaiv ziex dauh mienh mv maaih สิทธิ, mv maaih horpc daaux nzuonx tong lingc hungh diex nyei waac cingx kaeqv, mv baac gunv corc aengx zoux doqc hungh diex mienh. Dongh norm ziangh hoc I^saa^laa^en zoux bun Tin-Hungh nyei bou, Tin-Hungh nyei gong-mienh dongh norm ziangh hoc. Dongh naaic aqv, mv deix naaiv gorngv taux bun taux I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc. Yiem 22 zaang da'betv oix wuov 10 yiemc mbuo mangc dorngx nor oc. Mbuo buatc hnangv haaix nor taux wuov, yiem gorngv yiem, naaiv mbuo gorngv taux naaic gorngv mv baac cingv zuqc nyei mienh mbuo doqc mangc da'luoqc zaang, taux da'cietv zaang, hungh diex qiex jiez, zorqv deix daaih daic hungh diex, da'cietv yiemc gorngv, hungh diex qiex jiez haic, ziouc paaiv ninh nyei baeng mingh mietc nzengc wuov deix daix mienh nyei mienh, aengx buov tui ninh mbuo nyei zingh. Mbuo hiuv duqv mienh muoz-doic, mv gorngv mbuo cingv longx nyei daaih nyanc hnaangx, se daaux nzuonx zoux bun mbuo, Tin-Hungh bun ninh gong-mienh njiec daaih gorngv taux Tin-Hungh nyei njoux en, gorngv taux Tin-Hungh nyei waac, dorh baamh mienh nyei lingh wuonh duqv nzuonx tin-dorngh. Mv baac baamh mienh zorqv Tin-Hungh nyei zuqc zoux sai mienh zoux daic zoux doqc zuqc mienh. Hnangv nor mbuo buatc yiem Yesu seix zeiv mv gaengh jiex ziangh hoc, zuqc wuov Lomaa hungh baeng bieqc daaih gunv jienv I^saa^laa^en Deic-Bung, zoux nauc zoux nouh zoux gauv, bun ninh mbuo qiu nzengc wuov deic-bung. Ye^lu^saa^lem nyei mungv buov waac nzengc, zorqv I^saa^laa^en Mienh gunv jienv ziex ziepc hnyangx, dorh mingh Mbaa^mbi^lon zoux ninh zoux nouh laaix ziex hnyangx, gorngv naaic zungv daic mi'aqv. Tin-Hungh buatc deix mienh hnyouv ngaengc haic, zien-zien gaax dorn hnamv, aengx zoux daaih bun ninh hnangv nor Tin-Hungh buatc hnyouv ngaengc haic. Se gorngv mbuo I^saa^laa^en Mienh mietc duqv naau daic aqv, zengc njiec deix wuov maiv aqc gorn buonv benx nyei, benx nouh benx gauv ziex hnyangx. Liuz, mbuo laaic gorngv mietc ziangx aqv baac, Tin-Hungh buatc mangc ga'ganh nyei ziex dorn ziex jueiv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei wuov fuqv-loc, zieqv duqv Tin-Hungh nyei wuov Janx-Taiv waac gorngv มรดก. Tin-Hungh paaiv bun haaix dauh? Mbuo mangc, mbuo mangc jiex yietv da'betv yiemc. Nqa'haav hungh diex aengx mbuox ninh nyei bou mbuo, Cing-jaa hnaangx mbenc ziangx aqv. Yie cingv ndaangc nyei kaeqv mienh maiv puix daaih. Meih mbuo ih zanc mingh wuov jaa-horngc lorz buatc mbu'ziex dauh oix zuqc heuc daaih bieqc yinh. O, mienh muoz-doic aac, mv nzunc hnangv nor zoux, I^saa^laa^en Mienh Tin-Hungh mbuo nor daaih maiv tov, maiv tov jaax. Mienh oix bun mbuo longx, bun mbuo duqv longx, mbuo mv duqv longx. Ninh zorqv zuqc tui nzengc mi'aqv. Mv zeiz, yiem Yesu faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc, bun ninh nyei 12 dauh sai-gorx Dongh wuov yiem wuov taux Yesu zoux gong ziangh hoc, Singx Lingh bieqc daaih dorh jauv mbuo cuotv daaih, cuotv ga'nyiec jaaix-horngc mingh heuc mbu'ziex dauh yietc bieqc zanc naaiv mbuo mv benx yietc zungv maiv kaeqv mienh ih hnoi naaiv zueiz jienv jaax-zinh. Mbuo bieqc taux hungh diex nyei biauv daaih zueiz jienv naaiv ih hnoi mbuo daaih caux Tin-Hungh hungh diex nyanc hnaangx, daaih buangh hungh diex. Hungh diex nyei dorn mbenc hnaangx ih hnoi, mbuo gapv zunv doic ih hnoi naaiv, mbuo daaih cing-jaa yie mbuo zipv. Mbuo mv jauv ih zanc zueiz jienv deix naaiv, mbuo doic, mbuo duqv zipv taux wuov hungh diex nyei butv ceng, hungh diex nyei wuov kaeqv nyei hungh diex mi'aqv. Mbuo yaac daaih aqv, mbuo yaac zueiz jienv naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh, Haa^le^lu^yaa, mbuo mienh muoz-doic aac. Mbuo mv zeiz hnangv zinh ndaangc wuov deix wuov, mborqv wuov deix fungx fienx mienh haaix mv zeiz. Mbuo daaih taux zueiz jienv naaiv aqv. Hnangv nor dongh ninh da'nyeic baan bou sueih ninh gorngv, hnangv norm dorngx hnangv norm jaa-horngc buatc mbuo ziex dauh heuc nzuonx bieqc daaih. Tin-Hungh bun Ziouv Yesu nyei fuqv njiec daaih heuc mbuo mv deix naaiv benx Janx. Mbuo naaiv benx ga'nyiec nyei mienh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn-horpc. Mbuo duqv nzuonx daaih bieqc norm yinh mi'aqv. Ih zanc mbuo yiem gu'nyuoz, cing-jaa yiem gu'nyuoz, zueiz jienv. Hnangv nor naaiv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo. Mbuo mangc gorngv yiem naaiv da'10 zaang ninh gorngv taux deix jauv naaiv, wuov da'8 nor 10 zaang naaiv gorngv, 10 yiemc naaiv ninh gorngv naaic, wuov deix bou ziouc cuotv mingh gauh gan diuh diuh jauv-jauv, buatc mbu'ziex dauh, maiv gunv kuv mienh fai mienh waaic mienh, yietc zungv heuc daaih mienh, ziouc buangv nzengc yinh aqv, yinh mi'aqv. Norm baav leiz-baaix dorngh, mbuo buatc jiex mingh leiz-baaix dorngh faix deix nyei mienh buangv nzengc. Kuv mienh, mienh waaic mienh, mienh longx mienh, gapv zunv se hnangv nor. Maaih deix naaic Janx-Taiv waac gorngv benx คัดกรอง, zaac luv mienh faix mienh bun zoux, zoux hnyouv yaac baac, mienh mienh zoux hnyouv za'eix yaac baac. Laengz bieqc leiz-baaix dorngh daaih zoux leiz-baaix caux jienv heuc Tin-Hungh bieqc norm yinh, bieqc leiz-baaix dorngh daaih. Gapv zunv doic wuov zoux leiz-baaix haih jorm nyei, bieqc zunv nzengc daaih yiem wuov. Hnangv nor mbuo buatc maaih deix naaic, mbuo doic mv haih jiex Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mv baac mienh mbuox Tin-Hungh, yaac a'hneiv yaac jorm hnyouv nyei caux jienv daaih. Daaih taux hnangv nor mbuo mangc gorngv mingh oc, mbuo yiem deix jauv naaiv, yiem naaiv 12 ninh gorngv jienv mingh oc, gorngv biauv buangv nzengc yinh mi'aqv. Mbuo naaiv mbuo mv buangv norm cing-jaa yinh naaiv, ih hnoi naaiv mbuo daaih mbuo nyei kaeqv mienh mv camv. Mv baac daaih duqv mbu'ziex mbuo buangv hnyouv nyei daaih. Hungh diex bieqc mingh mangc kaeqv mienh, ziouc buatc dauh, buatc maaih dauh maiv zorng tuix mingh yinh nyei lui-houx. Hungh diex naaic, Youz aac, meih maiv zorng tuix mingh yinh nyei lui-houx, meih hnangv haaix nor duqv bieqc? Wuov dauh mienh yaac maiv maaih waac dau aqv. Buangv nzengc yinh gu'nyuoz mi'aqv, mienh daaih nzengc, da'buangv nzengc mi'aqv. Mienh muoz-doic, mbuo mingh jiex cing-jaa yinh fai duqv zipv cingv kaeqv, zoux kaeqv taux wuov mbuo za'naaic duqv deix lui-ndaangc jaang fai duqv haih torpv fai duqv deix wuov haaix nangv, mborqv mbuo nyei haaix nangv fai daaih biei ndaetv hnangv, daaih mingh taux wuov cing-jaa yinh mbuo haiz hnangv yiem fai mbuo haih puix duqv cing-jaa yinh fai aac. Mienh zorng lui-houx sung suotc nyei, haaix zorng duqv yaauc bou, nyei zoih taaih haaix bieqc zueiz zoih sung suotc. Mbuo bieqc mienh zungv dongh hnamv caux guaengv guaengv zorng mborqv mborqv ndau wuov, maiv puix aqv, bieqc yinh nyei jauv naaic mbuo bieqc mi'aqv, yiem jienv hnangv nor. Haiz mbuo zuqc jienv haaix maa mbuo yiem siang maaih sin lingh hnangv, taux bieqc mingh cing-jaa yinh, mbuo hnamv daaih naaic puix fai puix. Yie hnamv daaih bieqc mingh mbuo ganh yaac hiuv maiv benx yiem. Aeqv, mangc nyei mienh yaac, ga'hlen mienh mangc buatc dorh mienh naaic gengh maiv puix daaih naaiv caux jienv juangc jienv norm yinh. Aeqv, nyiec daaih mbuo yaac mangc piex taux mbuo cingv mbuo nyei mienh. Maaih haaix nyungc eix leiz mbuo taux mbuo, yinh buangv nzengc mi'aqv. Mv gen haaix dauh bieqc haaix dauh bieqc, yinh buangv zueiz buangv nzengc, dieh buangv nzengc. Mv baac maaih dauh mbuo zoux Ziouv nyei da'maanc buatc dauh mv zorng zuqv puix duqv diuh wuov deix. Eix leiz gorngv taux se daaih nyei mienh laengz sienx Yesu nyei camv nyei. O, longx haic, Yesu naaic longx haic hnamv nyei, daaih taux haaix dauh daaih zueiz buangv baaix dorngh deix, ui, mbuo baaix dorngh hlo, daaih zueiz mv buangv zueiz mv jiex loh, se camv nor, se maaiz nor, baeng nyaah gapv nyaah maaiz nor, zueiz mv jiex. Haaix dauh yaac zuqc souv buangv nzengc, souv kitchen haaix dauh souv nzengc, buangv nzengc zueiz mv jiex. Mv baac mbuo hiuv duqv benx mbuo naaic ziex dauh mbuo maiv Puix duqv gorngv wuov, mv baac se norm cing-jaa yie gorngv nzengc, mv puix duqv gorngv wuov, mingh ging mienh maac mingh maac. Eix leiz maaih haaix nyungc gorngv taux daaih zoux leiz-baaix nyei, daaih zoux ga'maah deix. Maaih deix mienh mbuo daaih leiz-baaix dorh mv nongc wuov maac, mv baac deix zoux daaih ga'maah deix dongh nyungc mienh naaic, taux zueiz zueiz mv naaic dorh dapv deix, muangx zuqc baeqc muangx, mv baac mv goiv hnyouv, mv goiv yienc dongh loz nyei eix leiz aqv. Dorh jienv loz-sin daaih, dorh jienv loz-hnyouv loz-gorngv-famv daaih, taux mv goiv yienc yietc nyungc, dongh loz deix loz nyei daaih hnangv wuov zueiz jienv wuov hnangv. Mv gunv lungh ndorm daaih ndaangc jiex setv mueiz mienh cuotv jienv nzuonx, mienh nzuonx nzengc, sorng ga'haav daaih nangh cuotv yaac fih hnangv. Haaix nyungc gong zoux nzengc, mv baac hnyouv gu'nyuoz maiv kangv goiv. Hnangv nor Ging-Sou gorngv, maiv haih puix duqv gauh mbuo, meih daaih maaih zuqc goiv gu'nyuoz, zorng zuqv gu'nyuoz, puix duqv bieqc Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv nor longc Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, hnangv mbuo zorng zuqv baeqc, Yaangh Sou gorngv zorng zuqv baeqc duqv bieqc. Mv daaih gaeqv mienh naaiv bieqc daaih zuiz gu'nyuoz nyei. Cingx daaih zuqc daaih nyei laengz zingh Yesu nyei, daaih zoux leiz-baaix maac nyei, fongc horc nyaanh camv nyei, baaux leiz jeiv nzung nyei, cuotv zungh zuqc doz nyei, zoux nyuoqc zoux nyei camv, zoux dongh deix mv zoux, mv dongh ninh, ninh zoux gauh camv. Mv baac yiem hnyouv gu'nyuoz yaac maiv goiv aqv. Ei loz-fingx, loz-fingx zoux dongh ninh nzaangc gaeqv, cingx mbuo zoux nyei daaih zoux daaih dongh loz wuov. Mbuo mangc yietc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv hnangv nor nyei, hnangv haaix nor. Wuov nzunc dauh mienh ninh hnangv nor gorngv taux dauh hungh diex gorngv, meih hnangv nor duqv bieqc daaih. Dauh longc mangc mbuo, hungh diex hnangv nor, taux norm ziangh hoc meih ba'laqc mv puix mangc nzengc yie, meih yaac mv goiv hnyouv, meih mv zoux yietc nyungc puix naaic, mbuo nyei gorx cuotv nyei, meih soi cuotv nyei mingh. Yie se maaic nyaah diev nyei dorngx hnangv, yie nyei dorngx se maiv eix leiz. Taux siepv dingc zuiz nyei ziangh hoc, mbuo daaih zoux leiz-baaix maac nyei mienh, mv dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh a'hneiv nyei, mv baac mbuo mv goiv hnyouv nyei mienh taux ziangh hoc siepv dingc zuiz, sienx Yesu daaih lauh haic aqv. Mv baac daaih zorqv cuotv deix ziepc, benx ndortv deix nyuoz, ziouc kouv ziouc naanc. Mbuo duqv zipv daaih nyei mienh, mbuo Ging-Sou ngorc gunv tengx hiuv gorngv mbuo zuqc duqv houc puix bieqc wuov norm yietc nyei fai mv puix. Hnangv gorngv puix mbuo zuqc duqv yietc cuotv mbuo houc puix. Mv zeiz nor mbuo zuqc sienx Tin-Hungh daaih lauh haic, sienx Yesu lauh haic, mv baac dangh zuqc mienh zoi, zuqc wuov Ziouv zoi cuotv ga'nyiec sic, muangx naaiv dorngx mingh wuov, zoi cuotv ga'nyiec siemv dingc zuiz nyei ziangh hoc, dongh Ziouv Yesu daaih ziouc aqv, sienx gau Yesu daaih, haaix nyungc duqv zoux nzengc aqv. Mv baac Tin-Hungh gong duqv zoux camv nyei, mv baac mv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Beiv taux se siemv dingc zuiz nyei hnoi, yiem naaiv wuov 2 zaang 13 yiemc gorngv, wuov hnoi wuov deix sienx Yesu nyei mienh zuqc zoi ndortv dingc zuiz. Yietc zuqc leiz-baaix maac gorngv, mv baac yaac maiv duqv heuc, zuqc mbuo hnangv goiv hnyouv. Hnangv yiem naaiv mbuo buatc 14 yiemc daaih gorngv, beiv taux laengz zuiz sienx nyei mienh maaih camv nyei, mv baac gengh haih duqv njoux nyei mienh zoqc haic. Zoux leiz-baaix nyei camv nyei, bieqc yinh nyei camv nyei, mv baac za'gengh ei jienv zoux Tin-Hungh ginv nyei jauv, mbuo ginv Tin-Hungh, Tin-Hungh ginv mbuo. Tin-Hungh ginv mbuo se ginv mbuo duqv mbuo njoux. Mbuo ginv Tin-Hungh se ginv mbuo oix yangh ganh nyei jauv fai mv ganh, mv oix ganh dongh naaic. Hnangv nor wuov, Tin-Hungh zeix nyei baamh gen ga'naaiv naaic, baamh mienh daaih mbuo gorngv zinh nyei baamh naaiv อันตราย gengh nyei. Hnangv gorngv yie gorngv naaic ga'jiem mingh, mbuo gorngv mbuo sienx, mbuo gorngv gaax mbuo nangh jiex caux jueiv naaic, jueiv faix naaic, อันตราย naaic. Mbuo gorngv wuov nangh jiex nyorqv daic mienh gorngv zeiz. Mbuo gorngv nangh jiex nyorqv mienh, nangh jiex daic mienh, mv baac fu'jueiv gauh อันตราย. Fu'jueiv hlo daaih naaic ninh gorngv-famv naaic hnamv nyei, baengh jiex nyungc. Ninh bun meih ganh ginv, meih ganh bun meih hnamv, meih oix sienx Tin-Hungh fai mv oix sienx, oix zoux waaic fai mv oix zoux waaic, yiem meih ganh nyei gorngv-famv ginv, nangh jiex mv haih ginv, weic zuqc ninh สัญชาตญาณ daaih hnangv nor, cuotv seix hiuv duqv mienh buangh mbuo nyorqv mienh mbu'ndongx hnangv. Ninh mv gorngv daav zeiz yiem ninh nyorqv suqc horc gaax, ninh hnoi yiem nyorqv ninh nangh jiex mv daav zeiz naaic hnangv naaic aqv. Mv baac baamh mienh mv da'lov hnangv hnoi beiv baamh ziex aqv. Mbuo haih daav zeiz eix zoux. Hnangv nor mbuo baamh mienh naaiv อันตราย jiex, zuqc mbuo haih hnamv zoux waaic hnamv zoux loz. Mbuo haih daaih, daaih eix zoux. Hnyouv qiex jiez gorngv mv baac baengx nyei, mv bieqc longx สบายดี สบายดี. Mbuo qiex jiez gorngv daaih, mbuo haih zoux daaih eix zoux. อันตราย nyei jauv yiem baamh mienh mbuo haih ginv. Hnangv nor taux norm ziangh hoc mbuo ganh nyungc baengx gorngv, o, mbuo sienx Ziouv Yesu nyei, mv baac mbuo hnyouv mv ei Tin-Hungh, mbuo zuqc zoi yietc dingc. Dongh norm dorngx naaiv, yie hnamv mbuo mangc Matv^taai Sou, dongh mv nyungc jauv naaiv hnangv haaix nor, yiem Matv^taai Sou yiem naaiv nduov 7 zaang 21 yiemc. Norm dorngx naaiv ninh gorngv taux gorngv, mv dauh dauh mienh gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac, Ziouv, yie sienx meih, yie zoux leiz-baaix maanc fai yie zoux haaix nyungc weic meih haih duqv njoux? Maiv haih aac. Weic zuqc mbuo mv kangv yienc mbuo lui-houx, mv kangv zungv zorqv doqc zanc yie mingh zoux gong, lui-houx huv, lui-houx zueiz deix, zuqc baengc nziouv maengx jienv deix mv zeiz, mv baac yienc mbuo nyei fiem-fingx zuqv nziouv maengx deix lui-houx wuov, dongh deix jauv. Mbuo mv bun Ziouv Yesu benx Yesu Guaang, Yesu Guaang se mbuo nyei yietv yiem mbuo maengc zeiv. Mv bun Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuo mv longc Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, mbuo mv nyiemc zuiz bun taux Ziouv Yesu, mbuo mv laengz gorngv hnyouv dongh loz nyei hnangv wuov. Haaix nor caangv jienv yie bung, yie poux nzangv jienv zaux, oix mingh deix mienv wuov bung, oix mingh deix Tin-Hungh wuov bung, oix mingh deix bung, oix mingh deix wuov bung, oix ziex nyungc zoux jienv. Lui-houx mv hnamv jaiv guangc, jaiv guangc ih hnoi haiz buatc hnangv haaix waac daaih zuqv jienv, hnangv yie nor mingh zoux gong naaic, deix lui-houx ziex naaiv tiuv mv zoux nzunc, mv zuqc haiz oix zuqv deix nyei aqv. Hnangv nor naaiv mbuo Ging-Sou, naaiv yiemc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, yiem da'yietv 13 yiemc, Matv^taai Sou, mv dauh dauh mienh heuc jienv Ziouv aac, Ziouv aac, haih duqv baac tin-dorngh guoqv. Zuqc mbuo bieqc norm yinh mi'aqv, ih hnoi mbuo zueiz naaiv yinh mi'aqv, mv baac mbuo corc haiz mbuo maiv oix yienc mbuo nyei hnyouv, mv oix goiv mbuo fiem-fingx, dongh mbuo nitv fatv Tin-Hungh fiem-fingx. Ih hnoi gorngv mienh muoz-doic nyei mbuo deix waac dorh dorh bun mbuo ganh hnamv mangc gaax, mbuo bieqc mingh puix duqv norm yinh fai puix mv duqv. Yie ganh hnangv gorngv yie puix mv duqv, yie lui-houx dongh zinh ndaangc yie nyei fiem-fingx, yie deix lui-houx zuqv mv kangv yienc, goiv yienc nor, mbuo zuqc manc-manc goiv yienc. Mbuo ganh maiv da'zeix lorqc, mbuo ziex mbuo ganh maiv da'zeix, mbuo zuqc bangc taux Tin-Hungh. Haaix zanc mbuo goiv yienc nyei ziangh hoc nor, wuov haaix maaih dauh maaih aengx baeng jienv mbuo ninh aengx gauh ndo deix wuov, gauh zuqv gauh hoz deix. Mbuo ganh hnangv baamh mienh naaiv, mbuo ganh ei mbuo ganh banh zeic oix goiv yienc taux nitv Tin-Hungh nor aqc. Mv baac dauh Tin-Hungh maaih tengx mbuo goiv duqv. Mbuo ganh hnangv gorngv mbuo ganh oix zoux longx, Tin-Hungh zoux duqv lauh. Mbuo buatc duqv wuov nqaang naaic, mbuo deic-bung mbuo zorqv nqaang daaih guangc da'faanh ndiev dapv jienv miev nor, maiv zuqc miev yaac maiv cuotv. Mv baac lauh deix lauh deix nor, buatc nqaang qangx naaic, buatc baeqv diuh baeqv diuh daaih cingv naaic, miev yaac cuotv guangc daaih. Da'hnangv nor mbuo zoux longx nyei sic mbuo ganh oix zoux weic Tin-Hungh nor, mbuo zoux jienv mingh longc mbuo ganh banh zeic nor, naaiv duqv lauh. Mbuo yietc zei oix zoux longx jienv mingh nor, yietc zei maaih sic daaih bun mbuo hoic, bun mbuo oix zoux jaa cuotv sic. Beiv hnangv gorngv ndortv zinh nyei jauv nor, mbuo gorngv yiem ndortv zinh naaiv nor, dangh bung jienv mingh m'sieqv jorm yaac buatc haaix zanc gaanv jienv machine qaa, qaa nyei zorc kuv win jienv, wuov jackpot, wuov nzunc mbuo hnyouv ih naaic baav nzunc yie hnangv nor mbuo, wuov zanc mingh mi'aqv. Mv baac daaih sin jauv guangc diuv nyei mienh nor, daaih daaih laanh daaih diuv haaix zanc kuv saa ราคา njiec jienv lotv 50% nyei. So mbuo daaih haiz, yie daaih jauv haaix nzangc haaix nzangc doic yaac bung bung zingh mangc deix hnoi jienv hnoi baamz cuotv jienv mbuo, yuoqc jienv mbuo, Saadaan baamh ziouc zoux bun mbuo hoic jienv mbuo, hoic mbuo maiv ตัดสินใจ duqv. Diuh mbuo haih zoux duqv se tov Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu bun mbuo haih goiv yienc mbuo gu'nyuoz cuotv, bun mbuo mv zuqc zuqv mv deix huv bieqc norm yinh puix duqv. Mbuo ziangx bun Tin-Hungh zorqv mbuo cuotv Tin-Hungh sic mangc nyei dorngx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei baengh orn. Laengz zingh. Laengz zingh Tin-Hungh maaih domh naaiv nqaang, aengx maaih domh nyaanh nqaang haic jeiv. Yaac aengx maaih nauz doic, aengx maaih miangh doic, mv gaengh zuqc dauh. Laengz zingh wuov nauz lorz maaih nyanc jai. Bun zeiz gauh laanh mbuo sun sin naaic.